Манпа пекех ҫӳрӳ шап-шур. Пиртен кашнийӗн парӑм пур. Ҫак сывӑ пултӑр ыр парне, Сана валли ман иккӗмӗш анне. Вӑл чирлерӗ тесе каларӗ, ӑна эпир сывлӑх сунатпӑр, пирӗнтен тав сӑмахӗ каласа яратпӑр, ун вырӑнне пӗрле вӗренекен, ӗҫлекен килсе каять. Сывлӑх сунатӑп. Эпӗ кунта историк пекех ӑнсӑртран килсе лекнӗ ҫын. Эпӗ шкулта акӑлчан чӗлхи вӗренетӗп, Зота Галина Вячеславовна. Кашни хайлавах вуласа пытӑм. Вуласа пытӑм та еще комментарисем те ҫырса пытӑм. Сирне те ҫыртӑм. Арҫыннӑн фантастики терӗм, пысӑкрах-ха терӗм. Хам ӗҫшӗн те пек лайӑх пек туйӑнатчӗҫ. Фантастикине пур пек туйӑнатчӗ. Фантастика тупӑнаймарӗ. Шкулта кашни, эпир кашни конкурса хутшӑнса пирӗн ҫак кӗнекере пирӗн шкулти виҫӗ вӗренекенӗн ӗҫӗ тата хамӑн ӗҫ пичетленнӗ. Уншӑн эпӗ Николай Плотникова тата сире чун-чӗререн тав тӑватӑп. Ас ҫапла ҫапла тусах чун-чӗререн тав тӑватӑп. Мӗншӗн тесессӗн ӗмӗрлӗх асра юлмалли ӗҫ турӗҫ вӗсем. Нумай пулмасть-ха, нумай пулмасть. Эпир ҫак кӗнеке чыславӗнче пултӑмӑр. Унта та пӗчӗк кӑна библиотекӑра Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ вулав залӗнче питӗ илемлӗ уяв туса пачӗҫ пире. Чӑн-чӑннипех илемлӗ, чунтан хавхаланса, хавхаланса илсе кайрӑмӑр ҫав уявран эпир. Светлана Вячеславовнӑпа эпир районта иксӗр иккӗн ҫакӑн пек ҫаваланма юрататпӑр. Вӑл ҫырать, вӑл сӑвӑсем ҫырать, эпӗ хайлавсем ҫыратӑп. Юхма Мишшин писательсен союзне те лекрӗм-ха. Ҫавӑн пек манӑн ку ку кунта ку конкурса эпӗ 11 ӗҫ ярса патӑм. Улттӑмӗшӗнчен пуҫласа ҫиччӗмӗшсем те Ярса патӑм. Вӗсенчен пӗри ӗҫре улттӑмӗш класри хӗрача, ман класри мар паллах, эпӗ ӑна илсе тухаймарӑм паян. Пирӗн ултӑ километр, ултӑ ҫухрӑм утмалла, пӗрремӗш рейс улттӑпа. Хӗрача килеймерӗ, чунтан килӗшнӗччӗ. Хам тытса ҫитеймерӗм. Ҫавӑнпа та Роксанӑн ӗҫне те илсе каясшӑн, Хромов Роксанӑн. Патӑм, хутӑмӑр. Чунтан тав тӑватӑп. Малашне те конкурссем ирттерӗр, эпир хутшӑнма тӑрӑшӑпӑр. Федорова Люба. Тӗлӗкре курсассӑн хӗрӗм. Виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ ятпа саламлатпӑр. Хаклӑ вӗренекенсем, вӗрентекенсем! Эпӗ Чӑваш ҫыравҫисен союзӗн членӗ, виҫӗ кӗнеке авторӗ. Икӗпинте тӑххӑрмӗш ҫулхи Дюймовочка магазин преми лауреачӗ. Кӑҫалхи Поэзи номинацийӗнче «Учитель перед именем твоим» конкурсра вырӑс вӗрентекенӗсем, ҫыравҫӑсем хушшинче республикӑра виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ преми лауреачӗ. Урхамахсен тӑрӑшса кӑтартса конкурс лауреачӗ тейӗпӗр. Тата ытти конкурссем кӗтеҫҫӗ мана. Эпӗ реклама тума юратмастӑп, мана республикӑра палламан ҫынсем те питӗ нумай. Ҫакӑнта усӑ курса эпӗ хам ҫинчен ҫакӑн пек реклама тӑвас терӗм. Паллӑр, тата та ӗҫлесшӗн-ха эпӗ, тата нумай ҫырасшӑн. Тата ҫӗнтерӳсем тӑвасшӑн. Сире те ҫавна сӗнетӗп. Вырӑсла ҫыратпӑр-и, нимӗҫле ҫыратпӑр-и? Пирӗн тӑван чӗлхе пур, вӑл атте-анне чӗлхи. Асаттесен асаннесен, кукаҫисен, кукамисен ятне ярас марччӗ. Чӑвашлах, хамӑрлах калаҫасчӗ, ӑна аталантарасчӗ. Пӗр тӑватӑ йӗрке сӑвӑ вуласа парам. Тетӗшсем савӑнччӑр ҫак сӑвва итлесе. Республикӑри ҫынсем савӑнччӑр. Итлеме питӗ кӑмӑллӑ, ырӑ, калаҫан тутарла. французла. Эфирта илтӗнет ҫепӗҫ юрӑ, юлас ҫук чӗлхепе мӑшкӑла. Конкурсра ҫӗнтерӳҫӗ тума пулӑшнӑшӑн. Ӑна вӑл пулӑшнӑ. Илтет. Хӑвӑр ҫыратӑр, хӑвӑра хӑвӑр пулӑшатӑр. Малалла та маттур пулӑр. Малалла Петрова Алина. Ҫул ҫинче хайлавпа виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ ятпа ӑна эпӗ чун-чӗререн саламлатпӑр. Малалла ятпа Ухваркина Ирина. Кермен хайлавпа виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ ятпа. Шӑмӑршӑсем пур-и? Шӑмӑршӑсем ҫук-ха. Вот Алина Петровапала учительсене саламласа пӗтертӗмӗр. Тем пысӑкӑшех сире тав. Чӑваш чӗлхине сыхласа хӑварасчӗ. Чӑваш халӑх сайчӗ пирӗн тата малалла та нумай ҫул ӗҫлетӗр. Ҫав чӑваш халӑх сайтӗнче хайлавсем чӑвашла нумай пичетленчӗ. Конкурссем тата иртчӗр тесессӗн пирӗн хамӑрӑн та нумай тӑрӑшмалла. Манса ан кайӑр, чӑваш халӑх сайтне кӗрсессӗн яланах пӗр ҫынсем кӗреҫҫӗ. Малалла чӑваш халӑх сайтне те пӗтӗм ытти атьсемпе те учительсене, ял халӑхне хутшӑнтарма тӑрӑшӑр тесе ыйтса каласшӑн эп сире. Тӑван, унпа ҫула тухма аван. Халӗ эпӗ вӗрентекенсене саламласа вӗсем пӗлекен юрра пӗрле юрлас тетӗп. Шӑнкӑрав курӑкӗ. Ну, шкулта эсир вӑл хайлавсене пурте вулатӑр, вӗренетӗр, программӑна сире кӗртсе панӑ. Лешпӗр, хатӗрлет, майӗпен ҫавӑн пек паллашса пыратпӑр. Паян та пирӗн ҫакӑн пек пысӑк уяв пирӗн университетра. Пӗтӗм республикӑри ачасен, вӗренекенсемшӗн уҫӑ алӑк тетпӗр. Университет паян кӗрлесе тӑрать кӑна иртен пуҫласа каҫчен. Эп журналистика факультетӗнче кунта асӑнчӗҫ. 0,4 киле аудитори панӑ. Вот тӑхӑр сехетрен, ултӑ сехетчен мероприятисем ирттермешкӗн Ҫав шутрах пирӗнпе кӑна мар юлашкинчен, вӗҫӗнчен Якубовскипе эсир пурте пӗлетӗр. Поле чудес Мускав телевиденипе ертсе пырать. Вӑл пирӗн патра пӗрре ҫеҫ мар ӗнтӗ, виҫҫӗмӗш хут килет. Кӗтеҫҫӗ, кӗтеҫҫӗ ӑна мӗншӗн тесессӗн юлашки кӑларӑмра пирӗн Шуршӑл хӗрачи, виҫҫӗмӗш курсра вӗренекен Наташа, Наташа Александрова тата питӗ пысӑк пултарулӑх кӑтартса машина ҫӗнтерсе илме пултарчӗ. Вӑл тӗлӗнмелле япала. Унтан та тӗлӗнмеллерех тесе шутлап паянхи кун ҫак вӗренӳ институчӗн ҫак хитре залне ҫакӑн чухлӗ фантастикӑллӑ хайлавсем ҫыракансем пухӑнни маншӑн тата тӗлӗнмеллерех. Ҫавӑнпа мана Юрий Михайлович кунта килме ыйтсассӑн эп декана каларӑм. Кунта ӗҫлекенсем пирки нумай преподавательсем тӗлпулу ирттерме маншӑн фантастсем тата хаклӑрах. Каҫарӑр терӗм кунта килессе. Мӗншӗн тесен халь те куҫ умӗнче 1946 ҫулта эп ун чухне Волгӑран кӑна иртнӗ. Республикӑри писательсен союзӗпе вӗрентӳ министерстви, ун чухне ҫутӗҫ министерстви тесе калатчӗҫ, ача-пӑча ача-пӑчасем валли ятарласа иккӗмӗш конкурс ирттернӗччӗ. Фантастика мар, пӗтӗм хайлавсен конкурсӗ, повеҫсен, калавсен. Ҫав хушӑра иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ Георгий Ефремовӑн фантастикӑллӑ повеҫӗ «Улшӑннӑ ҫанталӑк» ятлӑ. Вӑл ҫав пӗчӗкрех кӗнеке, пысӑк кӗнеке те мар. Ҫав кӗнекене миҫе хут кӑна вуласа тухман интереслӗрен. Халь пӑран интересӗ те нумаях мар пек. Пӗр ученӑйпа ачасем сывлӑша сывлӑша парашютпа мар, урӑхла приборпа сывлӑша мӗнле вӗҫсе хӑпарни ҫинчен. Халӗ эпир сывлӑша мар, урӑх планетӑсем ҫинче кайма та пуҫланатпӑр. Вот ҫавӑнтанах пулса пырать, пулса пырать. Пӗртен-пӗр ҫын пӗртен-пӗр хайлав ҫырса иккӗмӗш вырӑн йышӑнни ну, мана хавхалантарнӑ, ыттисене хавхалантарнӑ. Вот паян тата кунта сӑмах май ҫавӑн пек каламалла. Наци лицейӗнче пуҫланӑранпах уҫӑсассӑна ӗҫлеме тытӑннӑччӗ. Писательсен союзӗн председателӗнчен внеочередной съезд вӑхӑтсӑр съезд ирттерсе писательсенчен ирӗк ыйтса, ирӗк ыйтмасӑр кайма юрамасть.